Tibalah pada rangkaian ceramah agama atau mau'idatul hasanah yang kedua dan sekaligus nanti diikuti dengan doa, dilanjutkan dengan doa yang dalam hal ini badhe dipun aturaken kalian panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Ali Masyuri. Dumateng panjenenganipun kaula sumangkaaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ashabal fadilah, para kiai, para sesepuh, pilih sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun akhina billah Kiai Haji Ahmad Rifai. Mudah-mudahan senantiasa berkah dan sehat selalu. Bapak pejabat pemerintahan, Mas Jajuli, sahabat saya lama, Pak Yusonur, ingkang sangat kula mulyakaken saha hormati. Hadirin sidang jamaah pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hadir di malam yang penuh berkah ingkang sangat kula mulyakaken saha hormati. Kula badhe ngaji nambahi keterangane kiai. Tolong disiapno buku catatane. Urgensi sanad keilmuan. Pentingnya sanad keilmuan. Seminggu yang lalu Pak Yusronur kula didhayai dua wartawan senior dari Tempo dan Kompas. Teko Jakarta nang Sidoarjo mboten nggawa dhuwit tapi nggawa pertanyaan. Kula mboten nambahi mboten kurang. Gus, mengapa akhir-akhir ini banyak orang terpapar radikalisme dan intoleran? Merasa benar dirinya sendiri, kelompoknya sendiri, selain diri dan kelompoknya dianggap salah. Bahkan takfirul muslimin, wani ngafirno wong Islam. Goblok kula ini nang nedak. Ha iku lho gelem jawab nek sampeyan catet. Di Republik tercinta ini Indonesia, sanad keilmuannya rata-rata bersumber dari dua kiai besar. Yang pertama beliau Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani Madura. Kedua Mbah Soleh Darat Semarang. Sama catat. Syekhona Khalil kali Mbah Soleh satu umur, satu angkatan, satu pondok di Mekah. Beliau murid kesanangan Syekh Zaini Dahlan Mekah. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau satu angkatan dengan Syekh Khotib Sambas. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk beliau Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasim Asy'ari
seorang pendiri pondok pesantren Tebu Ireng Jombang, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama sekaligus sebagai pahlawan nasional. Kira-kira ana wong Lamongan iki. Mboten enten, Pak. Sing ngedekno NU, sing ngedekno pondok Tebu Ireng sekaligus sebagai pahlawan nasional. Top Markotop. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nek ana wong ngimami langgar cilik wis ngritik Mbah Hasim, iku wong edan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Maka saya jawab. Catatan. Ada dua hal yang melatar belakangi seseorang terpapar radikalisme dan intoleran. Satu, mereka berguru pada orang yang sanad keilmuannya tidak jelas. Sing diguroni sanad keilmuannya mboten jelas. Yang nomor dua, mereka belajar agama sepotong-potong tanpa mengurangi rasa hormat. Mereka belum pernah ngaji bab toharo, langsung buka babul jihad. Jadi kitabnya gambari macan. Selain dirinya dan kelompoknya dianggap salah. Understand? Understand? Bisa dilanjut. Termasuk Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri, Kiai-Kiai Panji Sidoarjo, rata-rata sanad keilmuannya bersumber dari Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkala di Madura. Termasuk Kiai Haji Abdul Karim Muassis Pondok Pesantren Lirboyo. Jadi Lirboyo dadi pondok sakmono gedhe niki mboten ketepatan dan kebetulan. Sing diguroni sanad keilmuane jelas sambung kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lagi nek kula terangno kula dadi Pak Said Agil iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk Hadrat Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Juga ada seorang guru yang sangat alim. Beliau Habib Abdullah bin Ali bin Hasan bin Husain Al-Haddad Bangil. Allahumma sholli ala Muhammad. Top niki. Mulai sampeyan aja gelem benturno wong NU dikileni cek gedeng Habib. Sing seneng Habib, masyaallah dikileni cek gak seneng karo NU, kudu ngerti. Antara NU dengan habaib tidak bisa dipisahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan-kapan sampean ziarah teng Sangeng. Jadi alun-alun Bangil di sampean ngalor, di situ ada seorang wali kutub. Al-Habib Abdullah. Top niki seorang muhaddis yang sanad keilmuannya sambung ke Sahihul Rotib, sambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sangat tertarik tulisan tesisnya seorang tabi'in terkemuka, Ibnu Sirin namanya. Inna hadal ilma dinun fanduru amman ta'khuduna dinakum. Sesungguhnya ilmu ini adalah agama, maksudnya ilmu sanad. Maka lihatlah dari mana agama yang kamu ambil. Jari wong Madura, rungono Gus. Reng penter bede guruna. Reng mojur tade guruna.
Jadi wong pinter iku ana gurune. Aja percaya ana wong pinter gak ade. Aja percaya ana wong bodho dadi wali. Dadi wali kudu alim meruh hukum-hukume Allah. Kabelen nang Allah sambung, kabelang manusia sambung dadi wali. Allahumma sholli ala Muhammad. Lungono iki. Iki alumni Lirboyo. Dadi Mbak Abdul Karim niku mboten gadah, Pak. Saking kepengin iso ngaji nang Syekhuna Khalil dewangi buruaniani. Lah buruaniani ana istilah bawon. Ro bawon apa? Ana mrolu, mritu. Bareng wis nglumpuk bawone ditimbali karo Syekhuna Khalil. Abdul Karim dalem kiai. Tolong pari sing kon duweni iku aja awakmu pangan, kekno fuqara wal masakin. Kira-kira kok zaman saiki ana kiai model ngene digugat ngebon pengacara, Pak. Kiai merampas haknya seseorang. Abdul Karim tolong pari sing kon duweni aja dipangan. Kekno fuqara wal masakin. Dari wong awake wis gak duwe. Itu sebuah tarbiyah dan lompatan yang luar biasa. Sami'na wa ata'na dipun paringaken fuqara wal masakin. Dikon mulya Abdul Karim wis santri dinteni santri akeh. Kleman. Mulya. Dirubung santri saiki Lirboyo santrine niku ya Allah 30.000 lebih. Berkat barokai berguru pada orang yang sanad keilmuannya sambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijosno tangan sini. Sampai nek teko mriki niku ngetan ono pondok di backup Saudi. Aku mau nyebut jenenge wong. Full di backup Saudi, sak duwike. Sak guru-gurue. Sampai saiki muridnya gak sampai 50. Serius. Jadi nggawe pondok niku tidak semudah nggawe kampus. Harus diantarkan bahasa riyadhah dan sing diguroni sanad keilmuane harus benar-benar sambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa dilanjut. Serius. Saya tertarik dengan apa yang didawuhkan seorang ulama besar pada zamannya. Imam Sufyan Ibnu Uyainah. Siapa? Guru dari Syekh Ahmad bin Hambal. Terutama dalam bidang hadis. Dalam mengenang sejarah orang soleh, dalam mengenang sejarah ulama, beliau dawuh, inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. Catat, pada menyebut nama orang soleh, turunlah rahmat. Selang berapa tahun, dawuh ini diperkuat oleh beliau Hujjatul Islam Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Belum lagi. Jadi ulama-ulama dulu saling melengkapi, saling memberi, bukan saling menjatuhkan. Jadi nono kiai seneng jatuh nono kiai liya, itu duduk kiai. Harus kita teladani ulama-ulama dulu itu senantiasa antara satu dengan yang lain saling melengkapi, saling memberi. Beliau Hujjatul Islam Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dawuh, pada menyebut nama orang soleh turunlah rahmat. Bukan rahmatnya yang turun, tapi sebabnya rahmat yang turun. Paham Pak Bupati?
Duduk rahmat sing mudhun tapi sebabnya rahmat sing mudhun. Awalnya rahmat melaksanakan kebajikan. Awalnya melaksanakan kebajikan adalah mahabbatus sholihin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula telatenan. Awali rahmat nglakoni kesaenan. Awali nglakoni kesaenan demen cinta marang wong sing ahli nglakoni kesaenan. Yaiku para sholihin. Contoh tanpa mengurangi rasa hormat. Saya bukan apologi, bukan berlebih-lebihan. Beliau al-arif bila al-maghfur la hadratus Kiai Haji Muhammad Khalil bin Abdul Latif, maaf. Itu putranya kiai yang sangat mastur. Tidak pernah menjadi bintang tamu. Gak pernah main TikTok. Tidak pernah Masya Allah pasang baliho. Oh, iku ana kiai dipasang baliho cak merketin. Remenanipun Ki Abdul Latif pados ulam ten segara. Nek oleh 5 kilo, sing 3 kilo diparingaken kiai. Sing 2 kilo dibeto wangsul dipun dahar sak keluarga. Nek oleh 7 kilo, sing 4 kilo dikeno kiai, sing 3 kilo digo mulih dipun dahar sak keluarga. Ringkes lembuk, apa yang Mbak Khalil iku? Siji mahabbatus sholihin, loro loman. Mulai Pak Bupati Lamongan nek kepethuk kula nek salaman ana amplope Pak. Plek. Nika wis grapak-grapak ngerti kula. Saes. Buntala, kula duwe tesis. Ora ana wong medhit dadi wali. Rungokno. Wong medhit sing akeh kena penyakit gendeng. Sampai tembus anak putune. Nek kepinter angkat derajat zaman sing loman, saestu. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Nah, jadi di Republik ini ada 2 kiai besar bagi bintang di Republik ini. Siji beliau Kiai Haji Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkali Madura. 2 Kiai Haji Soleh Darat sebagai gurunya R.A. Kartini. Jadi R.A. Kartini itu muridnya Mbah Soleh Darat yang pernah mengajukan untuk menerjemahkan Al-Quran. Mbah Soleh Darat mboten kersa, pertinggane Mbah Soleh akeh mudharate sebab londo iku ngerti bahasa Indonesia. Maka diterjemahno pegon niku. Bima kelawan barang utawi iku. Londo mboten ngerti, nek bahasa Indonesia ngerti londo. Understand? Jadi perjuangan ini dibutuh strategi. Nek mboten pakai strategi konyol durung kasil wis benjut sik lah ngoten to. Allahumma sholli ala Muhammad. Binjing kula ngaji kholi Mbah Siti Jember. Akan saya bedah Mbah Siti Jember itu seorang habib keturunan dari Mbah Sambulasem. Teko jalur bapak ya Mbah Sambulasem, teko jalur ibu ya Mbah Sambulasem. Bedane nek teko jalur bapak 6 munggahe, nek jalur ibu 7. Sampeyan koberan liting ini. Mboten kober. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho saes. Kalau padi saja ada VUTW kok. Varietas unggul tahan weren. Kalau padi saja ada bibit unggul, apalagi manusia ada. Mulai nasab itu ya penting, tapi jangan dibanggakan. Di sini ini kalau Al-Quran yang dibanggakan. Tilka ummatun qad qalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun.
Saya masih ingat asbabun nuzulnya ayat ini, Pak Bupati. Ini bertalian kelakuannya orang Yahudi Medina yang menentang dakwah Rasulullah tapi membanggakan nasab, mengaku nasabnya Nabi Ibrahim alaihis. Turun ayat tilka ummatun qad kholat laha ma kasabat walakum ma kasratum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sampai di Al-Baqarah ada ayat kembar ya ini. Baru bawahnya ada saya kulus subaha. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba dicek. Dan di Al-Baqarah ada ayat kembar. Baru saya kulus subaha. Tolong dilihat. Nek sampean gak nemu, gak tahu diwaca Quran. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi nek ana wong ngagul-ngagulno nasab tapi akhlaknya rendah, itu mentalitasnya bukan mentalitas santri, tapi mentalitasnya orang-orang Yahudi. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Bisa dilanjut. Sampeyan tak dongakno menangi Ramadan. Sampeyan namini. Kuat poso. Kuat raweh, duwe sangu kanggo jagane poso. Sekaligus saya ingat satu hadis beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indau qutu yaumi faka'annama khizat lahu dunya. Rawahu Tirmidzi. Diterjemahkan Bapak Tadi. Barang siapa di pagi hari sehat jiwanya, sehat badannya, dan punya makanan untuk hari itu, faka'annama khizat lahu dunya, maka seakan-akan dibeli dunia seisinya. Begitu sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing sapa ne wong sehat jiwane esuk-esuk sehat awak itu sono sing dimplok dinane iku maka seakan-akan diberi dunia seisinya. Rawahu Tirmidzi. Mari hadis ini kita pahami dengan cerdas. Seorang konglomerat duwike sing nyelentiki wae. Mobil mewah, istri cantik, bodinya 57. Saking ayune wong susune kena nyentel koplok. Duwe akeh mobil mewah, bojo ayu susune kena nyentelno. Tapi jiwanya tidak sehat. Wes. Gak iso jejek tapi ling kelanting ini. Makan ndak enak, tidur jak nyenyak. Mari kita bandingkan dengan pencari rumput di sawah, wong arit. Wong arit jamek. Saya berani taruhan, insya Allah orang arit tidurnya lebih nyenyak, makannya lebih enak. Karena tidak kena asam lambung. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi hadis ini sangat luar biasa. Tiap jam 1 malam, walaupun saya bukan pengacara, saya itu ditelepon orang yang masuk data Forbes. Lo Forbes itu? Yes, Forbes. Itu termasuk 20 besar orang terkaya di Indonesia. Ini benjam siji telepon aku, gak tahu kayak duit telepon. Orang ini kena penyakit gak bisa tidur. Padahal ditemani dokter jantung ada, paru-paru ada, ginjal ada. Mesti telepon aku, assalamualaikum. Sampai bojoku takon, gendaan sampean tak kok telepon aku. Iki ngono Dik, wong roh nomor teleponku, wong jenenge iki wong sugih. Tapi duit dikemiten.
Wong tak jandok nduk pagi sore nduk tebet ya sing duwe aku ae. Serius iki budal tak berpes. Tak jak menggo nduk pagi sore iki sing bayar iku lho Pak Bati. Kok cik nemene wong. Ya bener gak iso turu iku bener. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya yakin pencari rumput di sawah tidurnya lebih nyenyak, makannya lebih enak karena tidak bisa punya asam lambung. Sampeyan sing happy ya. Sing bahagia ya. Sebab orang kalau happy hormon dopaminnya akan mengalir dengan deras dari otaknya. Hormon dopamin. Hormon yang membuat seseorang bahagia. Iki gak ono tokone, gak ono vitamine. Insyaallah, siapa yang mampu tampil enjoy, santai, tidak banyak beban, hormon dopaminnya mengalir. Nek wis ngono wong iki masyaallah, manuke ngadeg. Gak usah obal kuat, masih mangan tempe gorengan. Karena hormon dopaminnya mengalir dengan keras. Malah dalam satu penelitian ilmiah oleh dokter-dokter modern, orang yang hormon dopaminnya mengalir dengan normal, peluang hidup bahagia 3 kali lebih bahagia daripada orang biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai zaman kudu cerdas, rokok boleh eceran, penampilan tetap oke. HP boleh tidak ada pulsanya, tapi telepon jalan terus. Halo, karena pulsa air. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka sering saya sampaikan masih baik. Kesedihan dan kesusahan kita ini sebenarnya diri kita lah yang mewarnainya. Pikiran dan hati kita ini bisa menjadi obat, bisa menjadi penyakit. Tergantung kecerdasan kita di dalam mengelolanya. Ngono ya. Jadi pikiran saya sudah jadi obat, sudah jadi penyakit. Nek sampeyan duwe sepeda engkol, aja ndelok kula sing duwe Mercy ya. Gronjalan kok. Nek sampeyan niku gak duwe, ndelok wong sak nisor sampeyan supaya tidak meremehkan nikmat Allah yang ada pada diri sampeyan. Tapi urusan amal ketaatan ndelok wong sak ndukur sampeyan supaya ada peningkatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut. Dan tadi Mbak Raden Qasim ini bukan sekedar wali Pak. Beliaunya adalah pengamat dan pelaku pengamat sosial yang sangat luar biasa. Iku sampean buka. Yono ngombe marang wong kan ngelak, weno payung marang wong kang kudanan. Weno tengken marang kang buta. Itu kan penekanannya pada aspek sosial kemasyarakatan. Ngono iki. Ini penekanannya pada aspek sosial kemasyarakatan. Ono kiai wiritan. Tonggoe gak mangan meneng. Tonggoe meteng ngangguran balik-balik meneng. Itu tuh kiai. Delan. We ono teken marang wong kang buta. We ono busana marang wong kang buta. Itu penekanannya pada aspek sosial kemasyarakatan. Wah ini luar biasa wali yang cerdas. Tembangnya sing top itu tembang pangkur. Lho kok. Niki nek tak tembangno sampean heran wong kiai iso nembang ya. Tembang pangkur itu sampai hari ini dinikmati oleh orang-orang Suriname. Nek sampean kepingin roh asli tembang pangkur ke Suriname. Karena buku-buku beliau banyak yang dirampas Belanda dibawa ke sana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Engko sampean takokno Mbak Google, sampean ketik. Lirik tembang pangkul. Sampean setel. Luar biasa. Isine tauhid. Isine bagaimana seorang hamba mengenal Allah. Istiqomah dalam iman. Istiqomah dalam tauhid, istiqomah dalam ketaatan. Digubah dengan bentuk sebuah tembang. Ya ini dakwah, Pak. Diukur kondisi sosial masyarakat pada waktu itu. Mboten disoke Bukhari sekian, mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Dadi keterangan sing manfaat. Sampeyan tak dongakno kuat poso. Kuat traweh. Dosamu kanggo jagani poso. Aku pesen wong Islam ojo geger jumlah rakaate salat traweh. Wong Islam sing traweh 11 apik, 23 paling apik, sing gak apik sing gak traweh. Ono sing 23 traweh ning bis restu iku. Penjot bismillahirrahmanirrahim. Sleh. Nek traweh sangen model ngono, dilokno wong aku gak sok mbelani. Masjid kula nek kula sing imam Pak Bupati. Tangga-tangga niku entek teng masjid kula kabeh. Polahe kula duwe sentuhan sendiri. 2 rakaat salam tak jak ngombe rokok, ngombe kolok sih. Jak rokokan sih. Tambah akeh sing traweh. Tak siapi kurma, tak siap macam-macam. Lah wong ngene gak banter iku, Ji. Gak ana wong. Sopo sing ngomong iki lho tak genah-genahan tambah akeh. Sing penting kan ngene kudu lah ya. Coba kayak ono 2, 3, 4. Masjid Derajat traweh disiapi rokok 2, 3, 4. Kula yakin wong mantren yo ngali traweh ini kabeh. Mulai ndi masjid, ndi musala nek sing nunggu wonge loman, masjid iku makmur. Gak ono wali medhit ku gak ono. Mbah Sunan Derajat dirubung wong loman. Punya kepekaan, kepedulian sosial yang sangat luar biasa. Nek sadurunge subuh niku beras digereti. Iwak digereti, ditotok subuh. Notoki salat subuh tapi jagane wong sarapan ono. Iki wali. Kadang-kadang notoki salat subuh wonge gak kaya apa-apa ngamuk. Enak-enak turu didodal surip obrak-obrak. Mbah Hamid Pasuruan niku ngoten. Beliau Mbah Hamid Pasuruan niku tangga-tangga didodok, tapi nggawa beras, nggawa janganan, nggawa iwak. Sampai saiki durung ana iso nerusno. Panjenengan gak ana sekolahane wali niku. Ya gak ana kurikulum. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Gak usah ngelangir. Sampeyan melok Mbah Hasim ya. Nek sampeyan melok Mbah Hasim sambung kali Mbah Khalil. Mudik sambung karo Imam Nawawi Al-Bantani. Mudik sambung teng Syekh Zaini Dahlan. Sambung teng Imam Syafi'i, sambung kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nah niki kan cik polo kali kula. Niki bupati niki cik polo kali kula. Mulai iki nyoto. Nek salaman niku ono lemeke wae. Nggih kula dongakno. Wong nyoto nek salaman kok nek lemeke. Nek garingan ya iki PPKM ya tolong ditransfer. Nek PPKM gak wani salaman tolong ditransfer. Gak usah nang kantor bank wong cukup nduk HP jane. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Urgensi sanad keilmuan.
Uang iku nek ngaji nang wong sing sanad keilmuan jelas barokah. Masih gak alim barokah. Dicontohno, kula iki dikonco seangkatan. Iku dadi profesor, Pak. Budak ndase. Murid 5 gendeng bareng. Ngritik Imam Ghazali, nyalono Imam Bukhari. Insyaallah nyalono Imam Syafi'i. 5 ku lho, Pak. Di sisi lain kula duwe santri nduk mbluro iku wong pondok nduk tulangan masyaallah. Cik pondok kula alit. Sakniki santri ini wis 1000 lebih. Padahal itu biyen nek ngaji ku dempis. Wedi kula badhe iku dempis, akhire Yesus gak usah lah. Awakmu wis bagian kora-kora. Dimo tamu. Dadi kiai saiki. Duwe kelebihan nek ana wong cotung asal durung dipen dusap tok. Sallallahu ala Muhammad. Eling cor-coran iki, Pak. Aku lek takon lho besok ngene, kirangan ya sing niku tok pun gak ada donga nomor nggih Sallallahu ala Muhammad niku pelat ngono. Man. Tak angen-angen opo arek iku sing ketemu di Bali. Arek iki gak tahu ndelok goyangane Dewi Persik. Mripate gak tahu ndelok goyangane Dewi Persik, gak ro trio betes, gak ro trio macan. Mandi ya. Pelat ya. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Muandi. Apa maneh sing eblas-eblas ngene, oh tambah muandi. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Jadi khol iki diterusno ya. Ben taun nek perlu kula diundang acara iku kudu luwih gedhe. Nek gua ngono napa konsumsi teko 5.000 oh khol maneh ono 10.000 teko. 15.000 teko apa? Pun percaya kula. Panganan niku nek dikena santri mboten tambah entek tambah berkah dan berkembang. Percaya napa mboten? Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Mboten dawa-dawa niki ngaji nek sandingi wali. Kula jago pidato, Pak. 40 tahun lebih kula dadi mubalek jago pidato memang. Cuma yang ngarepe sandingi wali yo mikir sik. Kok bedabur sali. Ajri kula. Ajri. Pun kula donganane nggih. Muga-muga sampean kuat poso. Kuat traweh duwe sanggu jagane poso. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sajaratil asli nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdhalil khaliqatil insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah. Wa ma'dinil asrabani wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa afyaita ila yaumin tub'asu man afnaita wa sallim taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi Maulaya salli wa sallim daiman abada bika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja safa'atuh likulli hawlin minal ahwali Takimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al
ihdinas siratal mustaqim ila liqa. Allahu yusallimukum ma'assalama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan banyak-banyak terima kasih. Mudahan apa yang telah beliau sampaikan tadi dapat menjadikan hidup kita lebih barokah fitni wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dan kami pribadi selaku pembawa acara, apabila dari awal hingga akhir ada hal-hal yang kurang berkenan di hati para hadirin dan hadirat sekalian, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wal afu minkum, tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk para undangan bisa langsung menuju ke rumah dalam untuk mengikuti ramah tamah bersama-sama.